kupita pamenepo tsiku namba 13 kukhululukidwa ndi kudzudzulidwa. Mfarisi ameneyo anamuyitana Yesu kuti akadye naye chakudya madzulo, ndipo iye analowa mnyumba ya mfarisiyo nakhala podyera. Bwerani kuno ana inu, tulukani. Ndati tulukani. Anawa samvera. Nanga uyo ali kuchita chiyani? Sindidziwa. Ali kuchita chiyani? Muntu uyu anakakhala mneneri bweza radziwa za mkazi amene akumkhudzayo. Kuti ndi wamakhalidwe oyipa ndithu. Ndikudziwa zonse za mkaziyo Simoni. Ndili ndi kanthu koti ndikuuze. Anthu awiri anakongola ndalama kwa munthu wokongoza ndalama. Wina anakongola makwacha 50, wina 5. Popeza iwo analibe choti abwezere anawakhululukira onse awiri. Mwa iwowa ndani adzamkonda koposa? Ndiye sakoma amene anamkhululukira zambiri. Wayankha bwino. Kodi uli kumuona mkaziyo? Ndalowa mnyumba mwako muno ndipo sunandipatsa madzi otsukira mapazi anga. Koma iyeyu wakhetsera misozi mapazi anga nawapukuta ndi tsitsi lake. Iwe sunandipyopyona. Chilowere changa muno sanaleke kupyopyona mapazi anga. Iwe sunadzoza mutu wanga mafuta. Koma iyeyu wadzoza mapazi anga ndi mafuta onunkhira. Ndikukuwuza, chikondi chake chachikulu chili kutsimikiza kuti machimo ake ambiri akhululukidwa. Koma amene akhululukira zochepa amangokonda pang'ono. Machimo ako akhululukidwa. Chikhulupiriro chako chakupulumutsa pita mtendere. Ine. Kodi mchitidwe wa mayiyu umalimbikitsa bwanji? Kodi khalidwe ndi mchitidwe wa Afarisi ndi mayiyu umasiyana bwanji? Kodi Yesu akundilimbikitsa kusintha motani?